Hi sathi khan, sob bhal ase na? Acha, moi video banabo naparo, to bishi deri hoise, apun khan bi dikhi ase, moi bosti te thaki kena ahishe na. To itya to video to continue ahi thakibo. Aro main to aji moi video banabole thaka to apun khan thumbnail para sai kena ahishe. Ekta buni ase, tai la nam tu Hinoli T Achumi koi kena ase. Aro buni tu bishi serious condition te ase. Tai asol tu last year November para bimar tu ulaise, enaka hunise na. Hoile bi, tai khan ini treatment sob jaga te berai, berai, berai kena this year January para Faith Hospital te admit kuri kena ase. Aro buni tu ICU te bohi ase. To tai laga problem tu kidney duita bi fail na. To kidney duita bi fail hoise. To morom lagi ase, hoile bi upai nai. Hoile bi main tu apun khan logote aha tu prarthana, apun khan laga prarthana aro financially bi bishi help lagi ase. Etu karne aro moi sarom nokuri kena aro apun khan logote aji bi ahi ase. Main tu apun khan kitia kitia hoile bi moi enika video bana time te kitia bi moi ke sarom nakhelai na. Aro moi enika manu ke help kura laga video bana time te apun khan hi moi kuri loi kena enika manu ke modot kuri dia tu bishi khushi pai de. Aro bimar tu aji tu moi laga hobo, kali tu apuni laga hobo, kali tu tai laga hobo. Bimar tu dunia manu ase, sob manu bimar tu hobole hi ase na. Etu karne morom para moi etu buni ke loi kena ahi ase. ICU room te bohi ase, video tu lamba lobo napare. Hoile bi olop short clip ase tai laga video tu. To etu bi apun khan ke bi dekhabo. Hoile bi main tu morom para khali financially bi nohoi de, hoile bi prarthana te bi bishi help lagi ase etu buni tu. Etu karne 9 years ase de buni tu, 16 years. Aro tai class 9 te bohi ase, enika hunise na. To morom para enika help kuri dibi, aro moi tai laga account number tu description te hali kena rakhi dibo, GPay number bi rakhi kena hali dibo. Etu karne morom para apun khan poila kinika moi khan mili kena kam kuri kena ahishe, aro enika etu buni ke bi support kuri dibi koi kena apun khan ke request kuri ase. To first etu clip sai lobi aro wapas ahibi. To apun khan dikhise na, eman dukh pai kena ase, aro ki kuri dibo na, moi khan to eni ghor te bohi kena prarthana kuri dile hi, kuri dibole hi paribo, dusra tu eku option bi nai. Etu karne morom para apun khan prarthana te hoile bi, aro financially te hoile bi, enika buni ke bi help kuri dibi koi kena moi Naga Moto Vlogger apun khan ke request kuri ase. Aro parile to buni kinika hoi ase, etu bi update bi apun khan ke dibo. Etu karne morom para apun khan moi la channel subscribe nakuri kena thakishe koile tu morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi la next video te log hobo de. Bye bye.